Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Wagi wen-d-sekneɣ akkagini, au fait, aṭas n lɛibad, par exemple, i yettqerraḥ weɛrur-nsen, aɛrur akka dagini. Donc, imi ara k-iqerḥ weɛrur-ik mliḥ, mliḥ, tella yiwet n lḥaǧa akken ad tt-ixdem yiwen. Ad d-refdem yiwen am wagi, ha-t-a, ad yili c'est un arrondi, akka. C'est un arrondi. Ad d-refdem tasumta, akkagi. Ad tt-ternum, par exemple, sufella-s, sufella-s. Ad tessersem lǧiha-nni anida i ken-iqerḥ akken weɛrur-nwen. Uzagur, neɣ aɛrur, neɣ amek i s-teqqarem kunwi. Uzagur-nwen. D acu, imi ara tḍerqem fell-as, wagi ad yili un certain niveau. Kra n wass, ncallah, ad awen-d-xedmeɣ une démonstration. Ma trumarkim wagi, yesɛa tlata imukan. Yesɛa yiwen, sin, wagi ur yettwaḥsab ara. Wagini, c'est le troisième. Donc, imi ara s-ternuḍ tasumta, d win i d le deuxième. Donc, wagini, d nekk i wen-t-id-yennan, a wladi, ma iqerḥ-iken weɛrur-nwen, gent akka fell-as, le côté anda i ken-iqerḥ akkenni, ad tserrḥem ifassen-nwen ar deffir, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, ad teqqimem dinna waḥid 1 minute neɣ 2 minutes, ad d-tekkreḍ aɛrur-ik, ad tafeḍ nickel, très bien. Wagi, c'est le premier conseil ad awen-d-fkeɣ f wagini, ad awen-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Il y a des fois, yiwen imi ara ixeddem aṭas, par exemple, ad d-iḥḍer lweqt anida yuɣal zik, par exemple, yettali tlata, rebɛa les étages, xemsa les étages, ur iɛegga ara, mais d'un coup, ad yali yiwen l'étage kan, ad tafeḍ complètement yeɛya. Donc, aṭas i s-iqqaren d le souffle i t-ixuṣṣen, aṭas i s-iqqaren d ul, deg wul i d-tekka. Nekkini teḍra-yi il n'y a pas longtemps, nekk nwiɣ dayen meqqreɣ, nwiɣ ad ɛeddiɣ, nwiɣ mmuteɣ, ur zmireɣ ara même pas ad aliɣ, amek i s-qqaren, yiwen l'étage. Au fait, finalement, d lixṣaṣ i ixuṣṣen deg les globules blanches. Les globules rouges plutôt, les globules rouges. Les globules rouges-agi-ni d idammen. D idammen i yettawin l'oxygène daxel le corps. Donc, amek ara txedmem? Ad d-tawim yiwet ddwa i wi qqaren Tardifen. Tardifen, bien sûr, ilaq ad tconsultim ṭṭbib, bien sûr. Mais win i yesɛan le problème-nni, bac yeɛni ur tettruḥuḍ ara ad txedmeḍ, parce que di tmurt, par exemple, les analyses ɣlayit, les radios ɣlayit, akk, et cetera. Donc, uqbel ad truḥem, le Tardifen-agi, c'est du fer. Le fer, soit llan, amek i s-qqaren akka tura, tiɛeqqayin-nni, lḥelba, ttaɣen-tent-id di ssuq. Tina, par exemple, txedmeḍ cwiya deg tammant, ad teččeḍ taɣenǧawt, neɣ ayen iɛnan aksum azeggaɣ, surtout la viande tartare, neɣ ddwa-agi wen-d-nniɣ akka, le Tardifen. Tardifen-agi-ni, bac ad tekksem juste, bac ad teẓrem ma mačči d ul-nwen i ten-tuɣem, donc ad d-taɣem ddwa-agi umi qqaren Tardifen. Voilà. Donc, tagini, c'est les deux choses i wen-d-fkeɣ. Live deg wass-agini, ad nehder f le chantage affectif. Donc, imi ara d-nini le chantage affectif, bien sûr, aṭas les chantages i yellan, ur ṭṭalit ara affectif, ṭṭalit ar chantage. Le chantage i yuɛren mliḥ, mliḥ akk ya, bien sûr, imi ara k-yawi yiwen mmi-k, neɣ ak-yaker arraw-ik, ak-ixdem chantage, awi-d iṣurdiyen, neɣ ak-ttarraɣ ara mmi-k, wagi d chantage ameqqran. Bon, ur nettaweḍ ara nekkni ar tigi, parce que ur tḍerreɛ ara di tmurt, lbeɛd awer teḍru. Mais tella yiwet, azul fell-awen, smeḥt-iyi kan ma ur wen-ttarraɣ ara, ad wen-d-sfehmeɣ juste le but. Après, ass-agi, on va tester. Win i yebɣan ad d-yali, par exemple, ad d-yehder, mreḥba yes, ad ɣ-d-ifk un témoignage. Mais leɛnaya-nwen kan, respectit le thème. Le thème, ass-agi-ni, c'est le chantage affectif. Donc, le chantage affectif-agi i d-nenna, le chantage surtout i yellan gar wergaz d tmeṭṭut-is, gar, amek i s-qqaren, imawlan d dderya-nsen, neɣ vice versa, gar leḥbab, gar les cousins, gar, voilà. Wagi umi qqaren le chantage affectif. Tella yiwet lḥaǧa qui se présente sur plusieurs façons, sur plusieurs visages. Le chantage-agi anda ur t-nessin ara, nekkni neqqar-as, c'est juste, c'est naturel kan. Am akka yiwen, par exemple, nekkini sɛiɣ une idée, ma d agella teddiḍ deg l'idée-inu, ça veut dire ad dduɣ yid-k, ma yella ur teddiḍ ara l'idée-inu, ur k-ttlaɛiɣ ara, ama d baba, ama d gma, ama d ayennat. Wagini daɣen, c'est du chantage daɣen d'idée. Voilà, d'idée. Donc, ass-agi-ni, win i yebɣan ad ikcem deg-s, ikcem deg-s, il y a pas de problème. Nekkni ass-agi nehder f le chantage affectif. Le chantage affectif, anida wen-d-ḥkuɣ snat teḥkayin. Yiwet teḥkayt, anida argaz, tesma yesɛa yelli-s, tessen ad tɣer mliḥ, mliḥ, teḥrec. Umbeɛd acu i yexdem? Netta iḥemmel iṣurdiyen parce que yeskeṛ, yettkeyyif, akk, et cetera. Donc, yelli-s-nni yebɣa ad s-d-iḥbes leqraya, akken ad tt-ifk i yiwen yesɛa iṣurdiyen, bac i winna zeɛma ad t-ittɛawan yelli-s, ad s-d-tawi akka ciṭuḥ iṣurdiyen, et cetera. Taqcict-nni tewwet par tous les moyens, armi d asmi i d-terwel ar Fransa, telḥeq-d ar dagini, teɣɣar, truḥ-d major de promo. Donc, truḥ-d avec une bourse i ixeddem 1000 euros i testuci dagini di Fransa. Asmi d-truḥ ar dagi ar Fransa, ixeddem-as baba-s le chantage, umi qqaren le chantage affectif, ad s-yini, voilà, soit i yi-d-tceyyɛeḍ iṣurdiyen, neɣ ma ulac nekk i yemma-m d wayetma-m ad ten-rtɛeɣ. C'est vrai, ad s-d-ixeddem di la caméra, ad ten-ikkat akk i tout. Soit ad s-d-tceyyeɛ iṣurdiyen, soit ad ikkat yemma-s akk d warraw-is. Donc, aṭas gar-awen i d-yennan belli le chantage affectif-agi-nni yuɛer, plutôt yeshel, il suffit ad twexxreḍ f lɛebd-nni i k-ixeddmen akken chantage. Mi mecki i tella, par exemple, d argaz ara ixeddmen chantage i yelli-s neɣ i mmi-s, ad ikkat yemma-s akk d wayetma-s deg uxxam, ur tezmireḍ ara ad s-trewleḍ, ce qui veut dire, yeṭṭef-ik, yeṭṭef-ik. Annect-agi ansa d-yekka? Yekka-d deg yiwet lḥaǧa i yellan très, très simple. Lɛebd i yellan responsable, puisque nehder tikkelt tɛeddan f la responsabilité individuelle, ma yili yiwen responsable individuellement, ça veut dire il est responsable f yiman-is, responsable f lɛibad i d wi yettɛici. Lɛebd i yellan, i yesɛan une faiblesse qui est dans la sensibilité, lɛebd-nni, il est assujetti au chantage. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, yezmer lḥal nekkni ad ɣ-teḍru. D'ailleurs, nekkni s Leqbayel ad ɣ-teḍru akken i ɣ-teḍra dagi di Fransa. Zik-nni, par exemple, di Fransa, anda ara twaliḍ yiwen ittṣerrif neɣ ittmetar deg iberdan, lɣaci d acu ara xedmen? Ruḥen ttaken-asen iṣurdiyen. Ce qui veut dire, ad iruḥ yiwen, les Roms, hedreɣ-awen tikkelt iɛeddan, ttawin-d dderya-nsen deg iberdan, asemmiḍ akk i tout, ad teṭṭaliḍ deg dderya-nni, ad s-tiniḍ yiwen msakit, et cetera. Donc, ad txedmeḍ akka, ad truḥeḍ ad sen-tefkeḍ iṣurdiyen. Mais au fur et à mesure, ttelḥaqen medden iṣurdiyen, au fur et à mesure, ttilin aṭas i d-itteffɣen ar berra, ṭṭalaben iṣurdiyen. Yewweḍ-d un certain moment, anida ad teṭṭalayeḍ tameṭṭut, mmi-s deg berra, akk i tout, ad tɛeddiḍ am akken ur yelli kra. Zik-nni, ma yeɣli yiwen deg ubrid, ad azzlen akk ɣur-s ad t-id-refden. Tura ad afen yiwen yeɣli deg ubrid, ad zegren fell-as ad iɛeddi. Ce qui veut dire, ufat tuget n tnamit tettarra lɛebd ur tuqiɛ ara lmeɛna, tettruḥ-as la sensibilité-ines. Nekkni, par exemple, di tmurt, ad nuɣal toujours ar les cas-nni ixeddmen akkenni. Zik-nni ad d-iffeɣ yiwen ad k-yini yehlek mmi, neɣ yehlek baba, neɣ yemma, neɣ quelque chose comme ça, lɣaci merra ttjemɛen. Au fur et à mesure, ttilin de plus en plus lɣaci, lɣaci-nni uɣalen ttnamen lehlakat. Ça veut dire, ufat ccɣel am akkenni, zik-nni iɣaḍ-iyi uqcic-agi, umbeɛd iɣaḍ-iyi teqcict-agi, umbeɛd iɣaḍ-iyi urgaz-agi-nni, umbeɛd ad d-yettenqas ciṭuḥ ciṭuḥ. Ccɣel le Covid-agi-nni, par exemple, les virus-nni imenza, widak-nni uɛrit mliḥ mliḥ. Ass-agi newweḍ-d le virus Omicron, anda ara k-iṭṭef le virus Omicron, ur tesɛiḍ ni tusut, ni rien du tout. Tesɛiḍ le Covid, mais ur tesɛiḍ ara aucun symptôme. Ce qui veut dire, ad wen-d-rnuɣ ariḍa un autre exemple, anida ad ken-qenɛeɣ mliḥ mliḥ akya, anida, des fois, ad tkecmeḍ deg lbeɛḍ les chambres neɣ kra, neɣ les salles, ad tafeḍ tettfuḥu. Imi ara tkecmeḍ imir-nni, yuɣ, txedmeḍ akka, yuɣ, k-id-tfuḥ. Ad teqqimeḍ ciṭuḥ s zdaxel, umbeɛd le cerveau-inek ad yaɣ tanumi akk d rriḥa-nni i yellan akken s zdaxel, ccɣel am akken ur yelli kra. Donc, à partir du moment deg ara d-teffɣeḍ, ad tesfuḥeḍ l'oxygène yelhan, ah, ziɣ-nni daxel-nni ifuḥ. Donc, nenna-d le chantage affectif, c'est un chantage i yellan yuɛer mliḥ mliḥ akya. Anida taqcict-agi fi wen-d-heddreɣ akkagini, teṭṭef-itt la dépression meskint, anida zik-nni txeddem waḥid 60 kilos à peu près, taille mannequin, et cetera. Ass-agi txeddem jusqu'à 120 kilos. Anida plus as-tettelḥaq iṣurdiyen i baba-s, plus baba-s ad ten-isekker, ad ten-ittqemmir, alors que soit s-tefk iṣurdiyen i baba-s ad iruḥ ad ten-iqemmer, soit ur s-nettak ara, baba-s ad iwet ayetma-s d yessetma-s akked yemma-s. Donc, teɛweɣ teqcict-nni. Amek ara yexdem yiwen belli baba-s-agi ad iḥbes ṭṭlaba i yelli-s, u même temps daɣen ad iḥbes tiyita daɣen i, amek i s-qqaren, deg tmeṭṭut-is akked warraw-is. Tura akka wen-d-iniɣ ḥaǧa, la solution tella, elle est vraiment très, très simple, la solution, mais ad ken-ǧǧeɣ à travers les commentaires, fket-iyi-d la réponse i nezmer. Au fait, zemreɣ ad wen-d-fkeɣ tout de suite la réponse, mais j'aimerais bien ad tikim yid-i, ad teddum yid-i, puisque tura, ça fait acḥal-agi wen-d-xeddmeɣ des lives sur la psychologie, et cetera. Donc, ass-agi-nni, normalement, wid yettabaɛen merra sɛan cwiya la notion de la psychologie et la logique, surtout la logique, mačči la psychologie, la logique. Bɣiɣ ad yi-d-tefkem une solution. Aql-i tura ad ɣreɣ nekk les commentaires-nwen, ad ẓreɣ anwa i d-yefkan la solution. Donc, ad nuɣal daɣen-nni, le chantage, par exemple, gar wergaz d tmeṭṭut. Anida tameṭṭut-nni, par exemple, tuɛer, umbeɛd argaz-nni ad idisidi ad iruḥ ad tt-yeǧǧ, ad ixdem akka ad iruḥ, nettat ad s-tini, wellah, lukan truḥeḍ, ad nɣeɣ iman-iw. Wagi daɣen fait partie du chantage affectif. Ça veut dire, ma truḥeḍ ad nɣeɣ. Comme argaz-nni meskin ḥnin, c'est vice versa, hein, tura ma nenna-d tameṭṭut argaz neɣ kra ur yettɛanad ara. Donc, ass-agi-nni, nenna-d tameṭṭut-nni, par exemple, ad s-tini, aql-i ad nɣeɣ iman-iw, parce que tessen argaz-nni, teẓra belli ad s-d-tadder kan lmut, la conscience n wergaz-nni ad ikumansi ad txeddem, ad ixdem akka ad yuɣal. Donc, tfaq-as. Acuɣer i s-tfaq? Tfaq-as parce que c'est un homme faible. Ad d-nini faible, c'est pas dans le sens anida ur yezmir ara iman-is neɣ quelque chose comme ça, mais c'est un homme i yesɛan un ressenti. Le ressenti-agi-nni, c'est vraiment très, très important. Et lɛibad, par exemple, i yettɛicen di la famille, surtout les familles, par exemple, nombreuses, anida lɛibad ur setten ara arma ṛwan. Nekkini cfiɣ-d, anida baba ad t-yerḥem Rebbi, nesɛa setta teqcicin d rebɛa warrac, deg 10 yid-neɣ, mmutent-aɣ snat teqcicin, Ḍawiya akked Jeǧǧiga, i ɣ-immuten, ça veut dire 12, s baba d yemma, ça fait 14, plus arraw n yessetma d wayetma, ça veut dire deg uxxam, nella waḥid ma yeqreb 20 yid-neɣ. Donc, baba meskin, imi iruḥ, par exemple, ad d-yeqḍu, yettruḥ iqeṭṭu-d s tberwiṭ. S tberwiṭ, lɛibad ttruḥun s iḍellaɛen, baba yettruḥu s tberwiṭ. Donc, imi ara d-ilḥeq axxam, imi ara iẓer arraw-is, yiwen yečča, wayeḍ ur yečči ara, baba meskin, ça va pas, ama baba, ama yemma. Nekkni daɣen nekker-d deg wannect-agi daɣen-nni, anida neṭṭalay ur nečči ara ad neṛwu. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, cfiɣ-d les beaux moments i d-cfiɣ nekki, par exemple, di tmurt, anida ad d-nezzi, par exemple, i lkanun, d acu i nsett deg lweqt-nni, ad nger aɛeqqa n ubelluḍ ar daxel ad ṭṭerḍiqen, ad t-nekkes, ad t-nečč, ad nerfed, par exemple, lbaṭaṭa, ad tt-nger ar daxel lkanun n yiɣed-nni, akk daɣen ad deg daɣen ad tt-nečč, d rien du tout, mais ẓid deg lweqt-nni. Donc, annect-agi-nni daɣen-nni, ça joue sur le mental et la conscience imawlan. I s-yennan, acḥal i d-neǧǧa d dderya, ass-agi dderya-nneɣ msakit, ur setten ara arma ṛwan akken ara ččen wiyaḍ. C'est pour ça, par exemple, di l'Europe, en fait, bac ad wen-kemmleɣ juste le chantage i yellan dagi-nni, en fait, le chantage dagi, d argaz-nni d tmeṭṭut-nni, baba d yemma, i ixeddmen chantage i yiman-nsen, mebla ma ɛelmen, qqaren-as, ay, yewweḍ acḥal n dderya i d-nefka ar ddunit, ass-agi-nni ur setten ara arma ṛwan. Cfiɣ-d nekkni, même par exemple, ayen ay yettlus gma ameqqran, d winna, ad t-yales après gma amecṭuḥ, après d nekki, après kan akken kan, arma yeqqers ɛyuɣ, nekkni netteffeɣ-d s tfawtin, akkit, et cetera. C'est parce que d aserwal-nni i yelsa akken d adda, i yi-d-iṣaḥen i nekkini, après 5, 6 ans, iṣaḥ-iyi-d i nekkini, icerreg, ad s-nxeddem tifawtin. Zik-nni nettsetḥi ad neffeɣ s tfawtin, nettsetḥi ad neffeɣ, par exemple, s čeqcar, ẓra tifednin akk ffɣent-d akkit, et cetera. Nettsetḥi merra, mais lweqt-nni, d lweqt i ɣ-irran nettɛic akkenni. Donc, il va lui faire du chantage, elle aussi. Fifi Gezout, ur tezmir ara ad s-texdem chantage parce que il n'y a aucun chantage. Baba-s berd lqelb, ça veut dire yeẓra yelli-s. C'est pour ça i m-d-nniɣ, win i ixeddmen chantage, d lɛebd i yellan faible, ça veut dire d lɛebd i yellan lḥasasiya. Yettḥussu, ça veut dire ur yezmir ara ad iqmec allen-is f lbaṭel. Donc taqcict-agi-nni ur tezmir ara ad teqmec iman-is f lbaṭel i yettɛeddayen f yemma-s akked wayetma-s, donc tettfurmi kan mi sordin. Mais tella une autre solution. J'aimerais bien, voilà, qqlen ɣer les commentaires-nwen bac ad nessaweḍ ɣur-s. Donc ad nuɣal donc ar wayetma, donc yessetma timeqqranin ttaǧǧant-d lqecc i yessetma timecṭaḥ, ayetma imeqqranen ttaǧǧan-d lqecc i warrac imecṭaḥ. Donc wagini c'est une autre forme de chantage, anida mačči d nekkni i ixedmen chantage i yimawlan-nneɣ, malgré neqqar-asen des fois, cfiɣ-d am ass-agi, ɛyu qqareɣ-as ur ṛwiɣ ara, baba ur ṛwiɣ ara, yemma ur ṛwiɣ ara, après teqqar-d ayen i yellan, tfehmem-iyi-d. Donc ɣur-i nekki d ṣṣeḥ ur ṛwiɣ ara, mi ur ssineɣ ara deg lweqt-nni, ad s-iniɣ i yemma ur ṛwiɣ ara, yemma meskint ad tt-iɣiḍ lḥal. C'est pour ça ma trumarkim merra imawlan-nneɣ, par exemple, zik-nni, deg lweqt-nni, les années 80, et cetera, anida ad ruḥen ar tmeɣriwin ad ččen, ad ččen seksu, mi aksum-nni ad t-id-kemsen daxel tmacwart, ad d-awḍen axxam, ad aɣ-d-fken ciṭuḥ ciṭuḥ, bac ad nečč ula d nekkni ciṭuḥ deg uksum. Bon, yezmer lḥal tura gar-awen llan lɛibad i iɛacen annect-agi-nni, akken i yezmer lḥal ur tɛacem ara, mais nekkni nɛedda-d f la période-nni anida ur nesɛi ara absolument rien ara nečč. Ass-agi-nni ayen i d-yersen ar ṭabla nečča-t, ass-agi ur nettextir ara. Donc wagini, c'est le chantage i xeddmen i yimawlan, i yiman-nsen ya, par rapport à le nombre n dderya i d-fkan, u même temps ur sen-zmiren ara. Ḥemdullah Rebbi, nekkni, imi i d-nniɣ ur nsett ara nerwi, ça veut pas dire belli ur d-nekkir ara bien. Nekkni, ḥemdullah, nekker-d, win yeɣran yeɣra, win i d-yeffɣen d plombier yeffeɣ-d d plombier, win i d-yeffɣen d lqari yeffeɣ-d d lqari, win i d-yeffɣen d technicien yeffeɣ-d d technicien. Ḥemdullah Rebbi, baba ixdem ayen mi yezmer, yemma, ad ten-yerḥem Rebbi, xedmen ayen umi zemren, ass-agi nekkni ara ikemmlen i wayen i yellan. Ad nuɣal à notre chantage i yellan daɣenni, le chantage daɣenni, amek i s-qqaren? Qqaren-as le vote de sanction. Le vote de sanction, par exemple, dans la politique, anida aparti politique-agi ur yeɛǧib ara, ur ixdim ara, ur yi-d-ifki ara ayen bɣiɣ, donc azekka ur ttvuṭiɣ ara fell-as. Donc, ad s-iniɣ, puisque ass-agi votiɣ fell-ak, ndemmeɣ, ur yi-d-tefkiḍ ara ayen bɣiɣ, azekka ur ttvuṭiɣ ara fell-ak. Ça sera aussi, c'est du chantage. Soit yi-d-tefkiḍ ayen bɣiɣ, soit ur ttvuṭiɣ ara fell-ak. C'est pour ça, par exemple, dagini di tmurt tiberraniyin, azul a Dihya. Donc, c'est pour ça, di tmurt tiberraniyin, anida la campagne électorale tettawi-d, tlaqen aṭas iṣurdiyen. D tidet, yella waya. Tanemmirt a Dahbiya Bahnous. Donc, dans les campagnes électorales, ttaken-d aṭas, aṭas iṣurdiyen, ilaq-asen c'est des millions et des millions, bac ad ruḥen ad xedmen la campagne électorale, bac ad qenɛen medden, ad wen-d-nefk aya, ad wen-d-nefk aya, ad wen-d-nefk aya. Neẓra, ça fait pas longtemps, par exemple, di tmurt, anida lɛibad ruḥen, amek i s-qqaren, bac ad ṭṭfen les mairies dinna di tmurt, anida xedmen une campagne électorale, anida qqaren, nekkni ad nekkes lbaṭel, nekkni ad nexdem aya, nekkni ad nexdem aya, nekkni ad nexdem aya. Wagini, ce sont les promesses i fkan i lɣaci. Lɣaci-nni, umbeɛd ad ten-ɛassen deffir. Ad s-inin, puisque ay tefkeḍ aya, ay tefkeḍ aya, ay tefkeḍ aya, d'accord. Ihi, atan ad votiɣ fell-ak. Mais ḥader ur yi-d-tettakeḍ ara. Ma ur yi-d-tefkiḍ ara, la prochaine fois ur ttvotiɣ ara fell-ak. Wagi daɣen, c'est du chantage. Voilà. Donc, ha-t-a a wlidi. Donc, comme ṭṭalayeɣ ulac win i yi-d-ifkan la solution, nekk ad wen-d-fkeɣ la solution qui est vraiment très, très simple. Au fait, taqcict-nni, il suffit que tout simplement ad tprofiti deg lweqt-agi i yella akka le Covid-agi-nni, ad s-tini a baba, atan ur xeddmeɣ ara, puisque iṣurdiyen merra i sɛiɣ, ceyyɛeɣ-ak-ten-id ar tmurt, est-ce que keččini tzemreḍ ad yi-d-tceyyɛeḍ ciṭuḥ, u ma ad xellṣeɣ lwayer dagi. Donc, baba-s d acu ara yexdem? Baba-s, puisque yettqemmir, puisque isett ccrab, donc ur yezmir ara ad s-iceyyeɛ, donc ad s-yini, donc ur tesɛi ara, bon, acu ad ruḥeɣ ad s-ǧǧeɣ tranquille. Ha-tt-a la solution. C'est pour ça i wen-d-nniɣ des fois, dans le chantage-agi-nni, lɛebd ma d agla ur yettmeyyiz ara, ur yettxemmim ara, yuɛer-as mliḥ, mliḥ bac ad isellek aqerruy-is. Surtout, anda i d-nenna le chantage affectif-agi. Ad nuɣal un autre chantage i yellan daɣen-nni vraiment très, très, très important. C'est le chantage, par exemple, amek i s-qqaren, n waytmaten n waygar-asen. Aytmaten n waygar-asen. Ẓriɣ ara ma tṛumarkim, dans les familles, par exemple, anida asmi ara yilin sin imawlan, baba-tsen d yemma-tsen llan, tiqcicin, arrac-nni merra, ad ttnejmaɛen ar baba-tsen, yemma-tsen, akkit, et cetera. Donc, asmi ara d-iḥḍer ad immet baba-tsen, donc ad d-iweḍ lwert, tameṭṭut-nni, yessetma-tsen, est-ce que sɛant le droit ad awint lwert, neɣ ur sɛint ara? Ad d-kkren yergazen-nni, aytmaten-nsen, ad s-inin i lxalat-nni, écoute, nekkni, voilà. Ma d agella tewwiḍ frank, neɣ tewwiḍ lqaɛa, nekk yid-m, ça y est, c'est fini, ur telliḍ ara d weltma. Wagi nẓerr-it mliḥ, mliḥ di tmura n Leqbayel. Ass-agi, on se pose la question, est-ce que tameṭṭut tesɛa... Oh, yeɛni-k a Mhenna, ma tettnezziheḍ ur yi-d-ɣɣar ara, puisque aql-i je suis en plein live, leɛnaya-k. Et donc, est-ce que la loi-agi ad tt-nchangi di tmurt? Est-ce que tameṭṭut tesɛa le droit? Puisque nenna-d tikkelt iɛeddan, tu as trouvé une solution au chantage, réagir avec la diplomatie. Voilà, exactement, a Blik Lwahab. Donc, avec diplomatie, ad d-tafem des solutions, amek ara d-tafem, amek ara tethennim, u ad tethennim wid yellan di tmurt. Mais tant que ad tettkemmilem tettxelliṣem, tant que netta ur d-netterriḥ ara le chantage-nni. Cfiɣ ara d l'exemple i bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ. Voilà. Donc, nehder tikkelt iɛeddan, par exemple, f lwert-agi-ni, anida tameṭṭut nenna-d acuɣer gma-s tmeṭṭut-agi, par exemple, ad s-yini ur tettawiḍ ara lwert. Acuɣer ur tettawi ara lwert? Parce que tesɛa axxam-is. Zik-nni, asmi yella, bon, iqqan-iyi cwiya positif. Zik-nni, asmi tella tegmat gar waytmaten d yessetmatin, zik-nni, ma d agla tameṭṭut tennebra-d, par exemple, ad d-tuɣal axxam n gma-s. Ma llan imawlan-is, ad tuɣal axxam n imawlan-is. Ma mmuten imawlan-is, ad tuɣal ɣer uxxam n gma-s. Yiwen n waytma-s ad tt-yejmeɛ. Tura, donc, c'est pour ça que lweqt-nni i qqaren, a weltma, ur tettawiḍ ara lḥeqq-im, ad t-awiɣ nekkini azekka, xaṭer ma yella tewwiḍ akal-agi neɣ iṣurdiyen i tefkiḍ-ten i wergaz-im, azekka yebra-yam-d, ce qui veut dire, au fait, ayen i s ara kem-ɛeggceɣ akken kemmi, wa ad ɛeggceɣ arraw-im, atan tefkiḍ-ten i wergaz-agi-inem. Acu kan, acu-agi-inem? Ṭṭmeɛ, menace, chantage à tous les coups, a xali Ṭariq, ilaq-aɣ un bon micro, d ayen kan, c'est l'heure. Un bon micro, d acu lmikru tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Mexnac Yeḥya? A xali Ṭariq, ilaq-aɣ un bon micro, d ayen kan, c'est l'heure. La, ma ẓriɣ acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. Donc, nenna-d, tura, comme la société tchange, donc, ass-agi argaz ad s-yini i weltma-s, ur tettawiḍ ara lḥeqq-im deg wakal-agi-nni. C'est pas parce que azekka ma yebra-yas-d wergaz-is ad d-tuɣal ar gma-s, axaṭer tura ass-agi neẓra très très bien belli tameṭṭut ass-agi ma tebra-d, gma-s ur tt-yettawi ara. Malheureusement, mačči merra, mais la plupart du temps, tameṭṭut ma yella tebra, ilaq ad tḍebber aqerruy-is anda ara truḥ, surtout ma d agla mmuten imawlan-is. Donc, nenna-d wagini, le chantage affectif-agi-ni daɣen-nni yella gar waytmaten d tyessetmatin. Le chantage daɣen-nni, amek i s-qqaren? Tanemmirt. Le chantage, par exemple, daɣen di l'école, di lkuliǧat, anida ccix, par exemple, ixeddem chantage i warrac. Ça veut dire, tessneḍ ad teɣreḍ, neɣ ma ulac, ad s-iqqar kečč d aɣyul. Ussan-agi, yeɣra-yi-d yiwen di tmurt meskin, anida yesɛa mmi-s, tacixet-nni teɛyu, teqqar-as ay aɣyul. Daxel la classe, daxel n warrac-nni, teqqar-as kečč d aɣyul, jamais ad tuɣaleḍ ad tḥerceḍ, d aɣyul ara temmteḍ, d aɣyul i d-tekkreḍ. Donc, imawlan-nni ruḥen cetkan-as i le directeur, le directeur-nni, Allah ɣaleb, ur zmireɣ ara ad d-greɣ iman-iw. Donc, wagini, après, mi s-nnan i ccix-nni acuɣer, tenna-yas non, tenna-yas je l'encourage, mi ara s-qqareɣ aɣyul, ça veut dire ad iḥerc. Non, c'est du chantage, soit teɣreḍ, soit kečč d aɣyul i telliḍ. Donc, ttditerbiyen dderya-nni, anida ur tufiḍ ara même pas amek ara ten-id-terreḍ ar ubrid. Voilà. Donc, a wladi, win i yebɣan ad d-ifk tikti-ines, win i d-yebɣan ad d-ifk d acu i yesɛedda. En attendant, d acu i zemreɣ ad wen-d-iniɣ kan, le chantage-agi-nni, il est vraiment très, très, très dangereux. Anida nniɣ-awen-d nekki ad d-yaweḍ lweqt, par exemple, ad nuɣal ar les quêtes-agi ixeddmen akkagi iṣurdiyen-agi-nni. Anida, il te faut un bon micro, désolé, je t'ai interrompu, très bon sujet. Acuɣer ur yi-tsellem ara bien? Init-iyi-d, est-ce que tsellem-iyi-d bien neɣ ur yi-tsellem ara? Xedmet-iyi-d 5 sur 5 neɣ 2 sur 5 neɣ, xaṭer ma deg la tura heddreɣ deg le vide, c'est pas bon. Et donc, nenna-d, les quêtes-agi-nni, en attendant, ad nẓer d acu ara ɣ-d-tefkem, d acu ara ɣ-d-tinim. Et donc, en attendant, les quêtes-agi i nxeddem akkagi-nni, akka i wen-d-nniɣ akkenni, dagi di l'Europe, zik-nni ẓẓaren lɛibad, ttemtaren neɣ ttṣerrifen. Tanemmirt a Lulu, tanemmirt a Meẓyan, tanemmirt a Hilal. Et donc, ass-agi-nni, nenna-d akka am widak-nni di l'Europe, par exemple, i yeẓẓaren widak-nni ttemtaren, ttṭalaben iṣurdiyen, merci Sofia. Et donc, yewweḍ-d lweqt anida ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg lɛibad-nni, ad ten-afen même igen deg lqaɛa akk i titu, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna, ur ten-ɛeddin. Par exemple, ça veut dire uɣen tanumi. Nekkni, azul Ɛebner. Nekkni, d les quêtes-agi-nni dinna di tmurt, akka ara ɣ-tuɣal, tanemmirt ay aggur. Akka ara ɣ-tuɣal, ça veut dire ad d-yaweḍ un certain moment anida yiwen ad ihlek mmi-s daxel deg uxxam, neɣ yemma-s, neɣ baba-s, neɣ yiwen deg-sen, ad yehlek, ad d-ixdem la quête-nni, enfin, ad d-ixdem un live, anida ad d-isken belli helken, lɣaci ad ṭṭalayen, ad s-qqaren, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, mais yiwen ur d-yettruḥ, yiwen ur d-yettruḥ. Donc, après, yezmer lḥal widak-nni yellan akken faibles, neɣ ɛacen une situation similaire, parce que, ad wen-d-iniɣ, lɛebd i yettwaɛawnen, c'est très, très rare ad iɛiwen nnuba-s. C'est, tagini, peut-être ɣelṭeɣ, ma ɣelṭeɣ, smeḥt-iyi, ma ɣelṭeɣ, astaɣfir Allah, merci tout. Donc, s kra n win i yettwaɛawnen, c'est très rare anida ara iɛiwen yiwen nniḍen. Tfehmem-d acuɣer? C'est psychologique. Ad wen-tessefhem acuɣer. Parce que, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi. Tga tt-id-fkeɣ d ayen kan. Tt-id-fkeɣ juste, c'est une idée. Izmer lḥal, elle est fausse. Si elle est fausse, ad wen-ṭelbeɣ ssmaḥ à l'avance. Si elle est juste, meyyzet sɣur-wen kan. Ass-agi lɛebd ara ixedmen la quête, yeḥwaǧ, par exemple, 10 imelyan bac ad yeswani yis. Ass-agi jemɛen un peu partout. Au fait, ur d-ijmiɛ ara 10 imelyan, mi yejmeɛ-d 20 melyun. Et donc, 20 melyun, ur d-iqqar ara belli atan jemɛeɣ-d 20 melyun. C'est pas grave. Même yewwi 10 imelyan en plus, parce que ur yeẓri ara i menhu ara ten-yerr. Ur yeẓri ara. S-yini tura, anwi i d-ifkan, i menhu ara rreɣ, i menhu ur ttarraɣ ara. Ass-agi wwḍen-d gar ifassen-iw, ad ten-awiɣ, Allah ɣaleb, d ayen i yellan. Sauf que azekka, imi ara iẓer yiwen ixdem-d daɣen une quête yehlek, ad s-yini comme nekki yella zzyada n 10 imelyan, ça veut dire nekkini ur s-ttakeɣ ara, parce que je suis sûr et certain, netta daɣen yesɛa 10 imelyan n zzyada. Hata, c'est l'effet inverse. Ass-agi-ni, je pense pas yiwen yessaweḍ ad imeyyez ar wannect-agi-ni, mais malheureusement, d annect-agi i iḍerrun. La solution qui nous reste est de revenir à nos traditions, l'organisation des villages, villes, qui nous rapproche les uns et les autres, sauver ce qui est dans cette société déstabilisée. Tanemmirt-ik a Naǧib Mesɛuden, c'est une très bonne solution i d-yefka. Voilà. Donc, nenna-d, par exemple, di les quêtes-agi-ni, winna iɛawnen medden, jamais tafem yettɛawan wiyaḍ, parce que as-yini, akken i d-zegden akken nekki lɣaci, izmer lḥal winna zegden-as, donc, i wamar, ihuh, truḥ-iyi hors ligne, smeḥt-iyi kan. Smeḥt-iyi, d réseau i yettruḥun. Internet a été restauré. Ok, merci. Donc, c'est pour ça i d-nniɣ ass-agi, la maîtrise s teɣyulit. Yeɛni, ketbet-iyi-d s tefransist, ḥeqq Rebbi a wladi, ay yuɛer-iyi mliḥ, mliḥ, parce que, au fait, ur txeddmem ara la virgule gar les mots. La maîtrise s teɣyul, teɣwalt, bon, smeḥt-iyi. Capitole, ma tzemreḍ ad ɣ-t-id-tɛawdeḍ s tefransist, ça serait mieux. Donc, nenna-d ass-agi-ni, lɛebd, imi ara d-yejmeɛ. Ass-agi-ni, ur d-fkiɣ nekki une idée, par exemple, i les quêtes-agi-ni, parce que akka d asawen, déjà, ad ɛiwdeɣ isem-iw, ur xeddmeɣ ara Ferka Ṭariq, ad s-ɛiwdeɣ isem nniḍen i yesɛan lmeɛna mliḥ, mliḥ, mliḥ. En même temps daɣen-nni, ad wen-xedmeɣ sous forme d'un programme umi qqaren chaque jour une bonne idée. Et donc, nexdem la psychologie normale, ça n'a pas marché. La psychologie inversée, ça n'a pas marché. Donc, ass-agi ad d-nettak les idées. Après, win yebɣan ad tent-yappliki, yappliki-tent. L'essentiel, c'est que l'histoire tenna-d belli llan lɛibad i d-yefkan des idées. Ma tebɛen-tent lɣaci, c'est une bonne chose. Ma ur tebɛen ara, de toute façon, ad uɣalen toujours fell-asen. Donc, l'histoire, les quêtes-agi, puisque ur neẓri ara wi yuḥwaǧen d ṣṣeḥ, ur n-yuḥwaǧ ara, ur neẓri ara yiwen acḥal i yewwi, acḥal ur yewwi ara, ur neẓri yiwen acḥal i yuḥwaǧ, acḥal ur yuḥwaǧ ara, ur neẓri ara yiwen, parce que tura, imi ara d-kkrent les quêtes, ad tafeḍ yiwen yehlek, bɣan merra ad xedmen des bonnes actions. Ad tafeḍ rebɛa, xemsa medden i yettazzalen bac ad ruḥen ad xedmen les quêtes, yiwet s lemɛawna, llan kra juste bac ad d-binen. Alors, nerwi-tt, nekcem l'auto-sabotage bla ma nfaq. Ouais, tout simplement, a Dihya, tanemmirt-im. Donc, nenna-d belli les quêtes-agi, donc, ur neẓri ara, c'est un petit peu anarchique. Nxeddem anarchique. Bac ad nsiyi ciṭuḥ, ad d-nqeɛɛed cwiya la société, bac ur ɣ-ittruḥ ara, ur ɣ-ittruḥ ara leḥnana-nni i nesɛa akkenni, bac ur nettuɣal ara am Iṛumyen, par exemple, anda ara ṭṭalayen lɛibad ɣlin deg lqaɛa, ad zegren, neqqar kan, yeɛni, Iṛumyen, même nekkni la nettezgaray, tfehmem-iyi-d. Donc, bac ur tettfakka ara lemɛawna di tmurt, ass-agi-ni, nenna-d la maîtrise pas éduquée, pas éduquée, éduquée, ilaq ad ruḥeɣ ɣer dictionnaire, ad d-afeɣ éduquée. La maîtrise pas éduquée. Semḥ-iyi, la mazal, qu'est-ce que ça veut dire éduquer? Neɣ tafeḍ-it-id, éduquer, neɣ, je ne sais pas. Donc, ass-agi-ni, nenna-d, malheureusement, il y a même des escrocs dans ce genre de quête. Justement, Amin Sassi, ar dinna i d-tedduɣ. Ufiɣ-d une idée, parce que c'est très, très important. Win yesɛan l'idée, yefk-itt-id, ad tt-nexdem akk lwaḥid. Ufiɣ-d une idée, nenna-d, les associations, tennam-d ttakrent. Les comités de village, tennam-d ttakrem. Lɛibad i yuḥwaǧen ṭṭalaben, ttawin des fois kter n wayen i s-ilaqen, ur d-neqqar ara ttakren, mi d lɣaci i sen-d-yefkan. Ur ṭṭliben ara plus, fkan-d lɣaci jemɛen. Donc, ass-agi-ni, le seul ur yettakren ara, d amɛellem d'une société. Ass-agi amɛellem yettelḥaq-d, ur d-iqqar ara même pas ataya yelḥeq-d. Ass-agi-ni amɛellem, ma yella nudder-it-id, nettadder-it-id juste parce que yefka-d, neɣ netteddu ad nruḥ ad s-ndumandi ad aɣ-d-yefk. Et donc ass-agi-ni, nekk ad wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw, après, meyyzet-tt, izmer lḥal daɣen-nni, imɛellmen-nni ur zmiren ara ad tt-xedmen. Acuɣer? Parce que y a trop de cassement de tête par rapport à ça. Ass-agi-ni, le seul i yettaṭṭafen en charge wi muḍan, par exemple, i yellan di tmurt. Et donc, la seule i ten-yettaṭṭafen en charge, d imɛellmen n lewzinat. Ad tqeɛdeḍ la société, yemmi. Ah, maɛlic. Ah, voilà, c'est ça, David. C'est ça, Capitole. Éduqué, voilà, c'est ce que je me disais. Et donc, nenna-d ass-agi-ni, le seul organisme ur yettakren ara d imɛellmen. Ce qui veut dire, ass-agi-ni, tebɣam ad txedmem likat, lɣaci win yebɣan ad d-ifk. Ilaq ad nesɛu, par exemple, yiwen umɛellem ara yeṭṭfen en charge la mission-agi-ni des quêtes. Ce qui veut dire, c'est même pas des quêtes, c'est, win i wen-d-nɛak tikkelt iɛeddan, un fonds de solidarité. Nenna-d ad t-xedmen la mairie, puisque deg la mairie i yesɛan les moyens, i yeẓran wid i yenxeṣṣen ur yenxeṣṣen ara. C'est difficile d'être aîné de la famille et de porter la charge d'où on fait que l'on peut atteindre. Une fois quand on aide nos familles, déjà, c'est très bon comportement. Tanemmirt-ik a Naǧib, azul fell-awen akked uyaziḍ. Taqsiṭ uyaziḍ. Ah. Non, tɛedda tagi a Milud, tɛedda teqsiṭ uyaziḍ, tɛedda tyaziḍt. Et donc, nenna-d ass-agi-ni, le seul i izemren ad iṭṭef le pôle de, amek i s-qqaren, d'aide-agi-ni, izmer ad t-iṭṭef d amɛellem. Parce que amɛellem ur yettaker ara, lukan deg dayen-is ad yuker ur yettɛawan ara. Et donc, nenna-d la mairie ur s-zmiren ara, nenna-d les associations ur zmirent ara, les comités de village ur zmirent ara. Donc, ass-agi-ni, je vous encourage, kunwi i yellan lɛuqqal, i yellan di tmurt, ama lɛuqqal, ama peu importe aniwa, ad tmeyyzem ciṭuḥ f ayagi wen-d-nniɣ akkagi, ad truḥ ad teẓrem albaɛḍ deg yimɛellmen, d netta ara ixedmen la caisse de solidarité-nni. Ce qui veut dire azekka, axaṭer ass-agi-ni, le seul et unique personne i yettjirayen bien les soins-agi-ni d imɛellmen. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, par exemple, Lḥaǧ Lɛid Ibrahim, anida zik-nni ttelḥaqen direct d isurdiyen. Tura, amek i xeddmen? Tesɛiḍ yehlek mmi-k, je le prends en charge. Il y a aucun problème. Awi-d la facture, nekk ad tt-xellṣeɣ. Ha-tt-a. Ce qui veut dire, au fait, c'est rationnel. Tebɣiḍ ad tt-dawiḍ, ad k-dawiɣ mmi-k, mais ur k-d-rnuɣ ara un centime de plus. Axaṭer, le plus important, d adawi-nni. Umbeɛd, ma d agla tuḥwaǧeḍ en plus, parce que telliḍ deg yir lḥala, dinna c'est autre chose. Dinna tzemreḍ ad txedmeḍ une quête auprès des gens, neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ une dérogation, imɛellmen ad ixedmen une dérogation, ad ak-d-ifk un petit peu plus. Et donc, ass-agi, nenna-d bac ad txedmem d imɛellmen, c'est vraiment très, très important. D nutni ara d-ixedmen la quête-agi, d nutni ara ijirin la quête-agi, puisque jusqu'à maintenant, c'est les seuls i tt-ittjiriyen parfaitement. Ass-agi, nekk ẓriɣ lɛibad anida xedmen-d, c'est la galère, frère. Non, c'est pas la galère. Ad ak-d-iniɣ, ḥect-iyi-d, ḥect-iyi-d. Yiwen heddret positif. Nehder positif, nṭallit ar zdat. Nṭallit d acu yezmer ad ɣ-d-yawi. Impossible n'existe pas dans un dictionnaire. Akka i qqaren Iṛumyen. Nekni daɣen a wladi buygaraneɣ, parce que kunwi teḥwaǧem, nekni neḥwaǧ-iken. C'est pas parce que nekni nettili dagini, kunwi tellam dihinna. Kra n wass ad wen-d-xedmeɣ live, ad wen-d-iniɣ amek i nettɛic nekni dagini. J'espère bien lehdur-ik ad sudden et pourquoi pas merci à Tariq. Dahbiya, pour l'instant, c'est la seule et unique solution. Puisque lɣaci, ils ont coupé, amek i s-qqaren, la relation i yellan d les associations. Coupin le contact neɣ le lien i yellan nutni d les comités de village. Ass-agi-ni, wid ixeddmen les quêtes dagi di l'étranger, par exemple, nekkni nettjemmaɛ-d, aḥeqq Rebbi ma neẓra akk anda ttarran. Wellah, ma neẓra ma yeṣwani lɛebd neɣ ur yeṣwani ara, parce que ar ass-agi, deg leɛmert, neɣ peut-être ahat ɣelṭeɣ, deg leɛmert yeṣwani yiwen, ixdem-d live, ad d-yini, voilà, ad wen-d-fkeɣ les nouvelles, aql-aɣ neṣwani, aql-aɣ neḥla, merci beaucoup. Et donc, asmi ara helken, ttruḥun-d, qqaren-aɣ-d aql-aɣ nehlek, asmi ara ḥussen iman-nsen bien, ur ttruḥun ara ad ɣ-d-inin atan neḥla, parce que akken i ten-iqerḥ akken lḥal, iqerḥ-aɣ lḥal yid-sen, asmi i ḥlan, nekkni daɣen nebɣa daɣen ad nefreḥ daɣen yid-sen imi ḥlan. C'est quelque chose ur ilaq ad nexdem lwaḥid. Donc, wid i d-ikumasin ttawḍen-d, ad wen-d-iniɣ, le seul i izemren ad ixdem le fonds de solidarité-agi-ni, et d'ailleurs, c'est la seule et unique, ḥesset-iyi-d, c'est la seule et unique solution i les quêtes-agi-ni n tmurt. Neɣ ma ulac ad d-iḥḍer lweqt anida ad ttmaten lɛibad deg ifragen-nwen. Cfiɣ-d nekkni dans les années avant 2000, avant 2005, 2007, lɛibad ttmaten deg yixxamen-nsen parce que ttsetḥin ad ṭelben i medden. Acḥal. Oh, ya Rebbi, aẓar, lɛibad a xuya, ma akka txedmeḍ live, ruḥ ad ak-d-ɣɣaren. Wa maɛlic. Donc, nniɣ-awen-d, à partir de 2005, 2007 et tout ça, à partir de là, i kumasin lɣaci ttjemmaɛen-d iṣurdiyen. D-yaweḍ à un certain moment, enfin, uqbel-nni, lɛibad, voilà, ma sɛan, sɛan, neɣ ma ulac, lɛibad ttmaten msakit deg yixxamen-nsen. Yesɛa yiwen lehlak ur yezmir ad iṣwani, ad iṭṭef ṣṣber, ad iṭṭef deg Rebbi, ḥaca ma yemmut baba-s, yemma-s, mmi-s, voilà, ad iruḥ ad t-inṭel, kra ma yella. Tanemmirt a Ɛli. Voilà. Et donc, à partir de 2005-2007, lɣaci kumasen les quêtes. Ass-agi aql-aɣ en 2021, xedmeɣ-awen-d le calcul tikkelt iɛeddan, yani d aneggaḍ quand même, gar ayen i d-jemɛen en 4 ans, 4 snin kan ki xedmeɣ leḥsab, anda i d-jemɛen lɣaci les quêtes i medden merra, rnu les prises en charge deg yimɛelmen, ad nernu dinar di tmurt, newweḍ à peu près ar 2 millions d'euros. Et 2 millions d'euros-nni, nezmer ad néquiper, par exemple, une clinique neɣ un hôpital dinna di tmurt, lɛani-wen ur d-tkeččmet ara, lḥukuma tixer, on va être positif, positif, positif. Ad neṭṭalay juste ayen i izemren ad ɣ-yawi ar zdat, ur neṭṭalay ara la politique ad tt-neǧǧ deg rrif, tixret-as de côté. Et donc, les 2 millions d'euros-nni, juste bac ad wen-d-fkeɣ kan, généralement, que ce soit en français ou au milieu des vivants, notre culture nous a fait des rassemblements, des villages et autres, on parle seulement des cimetières. Yeɛni, ya Rebbi, ẓriɣ ara wagi amek ara s-iniɣ, ur yi-d-ɣɣar ara. Et comment les autres s'affichent dans le village aussi, il est temps que les villages donnent parole et jeunes cultivés. Wagi d-nniḍ akka, a gma-tneɣ, c'est une très bonne chose, mais c'est à vous de discuter. C'est à ḥeqq Rebbi, wagi ara exprès i yi-tt-ixeddem. Lɛebd-agi ara exprès i yi-d-iɣar. Wala ma blokiɣ-t direct, atan ur d-ssineɣ ur yi-yessin. Et donc, d acu ara wen-d-iniɣ, nniɣ-awen-d la seule solution ass-agi-nni, justement, d annect-agi kan. Ilaq a wladi, ilaq ad truḥem ad teẓrem lbeɛḍ deg yimɛelmen, wa s-tefkem les moyens, wid yebɣan ad d-ijmeɛ, par exemple, ma llan les quêtes, yiwen yehlek di tmurt, ad d-jemɛen iṣurdiyen, ad ten-fken i umɛellem-nni. Amɛellem-nni ur cukkteɣ ara ad iruḥ ad yečč iṣurdiyen-nneɣ, parce que lukan deg ad yečč iṣurdiyen-nneɣ, ad iruḥ ur yettɛawan ara lɛibad-nni nniḍen. Donc, atan yiwen iceyyeɛ-iyi-d une invitation bac ad d-yehder. Atan ad wen-t-id-iniɣ à l'avance. Ma yella iruḥ le son, Allah ɣaleb, parce que nniɣ-awen-t-id yakan. Xedmeɣ-d plusieurs fois un appel, nniɣ-as win i yessnen i Facebook-agi, ad yi-d-issken amek i t-xeddmen, bac ad d-ssaliɣ lɛibad ad heddren yid-neɣ. Et donc, tura ad twalim, ad d-ssaliɣ wagi, avec un peu de chance, nezmer ad nehder, yeɛni, nwen. Voilà, donc ad t-id-ssaliɣ, yeɛni, win i d-ixedmen kan akken l'invitation-nni, ad tt-id-iɛiwed. Win d-ixedmen l'invitation-nni, ad iɛawed, ad yi-tt-id-yerr. Donc, ma d agla iruḥ le son, Allah ɣaleb iruḥ le son, ma d agla iruḥ le son, voilà, ad nkemmel, ad nehder, win i yesɛan les questions, ad déposer les questions, et cetera. Juste, nekk d acu ara wen-d-demandiɣ di tmurt, azul fell-ak a Ɛebdelkrim Ẓariq, un grand merci pour notre collectif d'immigrés pour les dons. Justement, Ɛebdelkrim, la tewteḍ swaswa kan, parce que bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef annect-nni. Juste, i lɛibad ara yeqqaren belli ad yili problème-agi, ad yili problème-agi, ur yettili ara problème parce que wen-d-fkeɣ à côté du partage du live. Les deux bonhommes, Oui, en fait, win i yebɣan ad d-yali. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ tura kan, deg Iɣzer Ameqqran, par exemple, nekkni ilindi nejmeɛ-d iṣurdiyen, anida uɣen-d le matériel, on a équipé la polyclinique deg Wawezlagen. Ass-agi la polyclinique, zik-nni llant les pathologies, par exemple, ur nezmir ara, llan lehlakat ur nezmir ara ad nsoigner. Tura, deg wasmi d-newwi le matériel-agi, llan lehlakat. Après, comment ça marche dinna neɣ kra, je ne sais pas. Mais les 2 millions d'euros-nni i d-jemɛen deg les quêtes-agi-nni pendant 4 ans, nezmer ad nexdem un hôpital, nezmer ad néquiper un hôpital s le matériel. Les immigrés, les médecins immigrés i yellan di l'étranger, ad ttruḥun ar tmurt, ad xeddmen dinna, en même temps daɣen iṣurdiyen imɛellmen, ur ttruḥun ara ar l'étranger, anida ara ttxelliṣen deux fois plus, par exemple, l'euro, c'est fois deux. Mec ara t-id-txedmeḍ par rapport à, amek i s-qqaren, c'est fois deux, par exemple, 1000 euros, ça fait 20 millions. Et donc, iṣurdiyen-nni imɛellmen ad qqimen kan di tmurt, ma tebɣam ad d-nernu Leqbayel, ma tebɣam, pour le plaisir. En même temps, daɣen-nni, lɛibad ur ttxelliṣen ara daɣen les billets d'avion, s ternuḍ un accompagnateur. Après, mi ara d-truḥeḍ à l'étranger, ilaq ad tafeḍ anda ara terreḍ, ilaq ad tafeḍ lɛebd ara k-yawin axxam-is, lɛebd ara k-yettawin s transport, lɛebd ara k-yettxelliṣen les factures-ik dinna, akked, et cetera. C'est beaucoup, c'est beaucoup de cassement de tête, et cetera. Mais toujours dans le cadre uɛiwen. Donc, ass-agi-nni, la seule et unique solution, mais win i yesɛan les idées, yefk-itent-id, il y a aucun problème. La seule et unique solution i yezmer yiwen bac ur yettfakka ara lxir di tmurt n Leqbayel, fket-as ṛṛay i yimɛellmen i yellan sɛan déjà, i yellan ttɛawanen déjà, ad xedmen nutni un fonds de solidarité qui est visible à tout le monde. Fkan-as i wihin temps, d'ailleurs, ur ttelḥaqen ara i medden, ttxelliṣen des factures. Tfehmeḍ-it? C'est pour ça tura llan lɛibad ara yi-kerhen parce que nekk j'ai dit les choses akken llant. Llan lɛibad ad k-yinin nekki ur bɣiɣ ara, merci, a été bénéfique. Ah, bien Dieu. Bien Dieu, merci. Bien, effectivement, Abdelkrim. Donc, ass-agi-nni nenna-d, azul a Philomène. Nenna-d ass-agi-nni, par exemple, anida lɣaci, il préfère ad xedmen les quêtes axir, ulamma une prise en charge deg umɛellem. Acuɣer? Parce que amɛellem, ad sen-d-iṭleb remboursement de facture. Alors que ccɛeb ttelḥaqen iṣurdiyen, ur ẓerren ara acḥal i d-fkan, ur ẓerren ara ma ɛeddan. Et la somme-nni i ilaqen bac ad idawi, donc c'est plus bénéfique. Ad nuɣal arma d tin anzegli i wen-d-nniɣ akkenni, lɛebd-nni i d-iṭṭfen akkenni 10 imelyan de plus deg wakkenni i ilaqen ad d-iṭṭef, jamais ad iɛawen wayeḍ. Acuɣer? Parce que ad s-yini akkenni i yi-d-rnan nekk 10 imelyan de plus, ça veut dire netta daɣen rnan-as-d 10 imelyan de plus, donc ur t-ttɛawaneɣ ara. Izmer lḥal le raisonnement i wen-d-fkiɣ nekkini diri-t, izmer lḥal ɣelṭeɣ, init-iyi-d tɣelṭeḍ a Ṭariq, mais d acu, fket-iyi-d juste un développement derrière. Voilà. Donc, ad nuɣal ar la polyclinique deg Iɣzer Ameqqran, anida wwin-d aṭas le matériel, en même temps daɣen Lḥaǧ Lɛid daɣen iɛawen-aɣ mliḥ mliḥ, l'ambulance, imḍerḥen, et cetera. Azul, rassemblement tous les comités de village kabyles en France pour parler de ça, que pensez-vous? Dagini, Leqbayel-nneɣ, les comités de village, d'une part, nekkni, par exemple, nekkni llan i Cilla, i Buziden, et tout ça, yiwen izdeɣ deg Paris, yiwen izdeɣ deg Charleville, yiwen izdeɣ deg Reims, yiwen izdeɣ. Donc, c'est impossible ad tjemɛeḍ lɣaci. Le plus important, kunwi, dans chaque village, par exemple, kunwi deg Awezlagen, il y a 14 villages, dans les 14 villages, zemren chaque village ad ixdem un comité de village, puisque ttɛicen tous au même endroit. Nekkni, ça va être vraiment très, très difficile. Nesɛa les idées, ttakren-t-id, malgré, c'est juste, ce sont des idées, mais Allah ɣaleb. Oui, il t'appelle toujours winna, il coupe le live, bloqué-yaɣ. Ur zmireɣ ad t-bloquer, en même temps xeddmeɣ-d live, ticki ad t-bloquer. Voilà. Donc, nenna-d dagini, c'est pas évident. Aql-aɣ nekkni nesɛa deg les comités de village, anida nettjmaɛ-d iṣurdiyen, nettceyyiɛ-d lɛibad lmeytin ar tmurt. Sois sûr et certain belli deg leɛmer teẓriɣ wi yettjemɛen iṣurdiyen. Ad yi-d-ceyyɛen kan, ad yi-d-ceyyɛen lcak, ad ceyyɛeɣ lcak, voilà. Donc, parce que win i yettjemɛen nekkni ɣur-neɣ d Lḥaǧ Yusef, ad t-iɛin Rebbi, d netta meskin i yeṭṭfen akked l'équipe-ines i yeṭṭfen la tâche-agi-nni, i tt-yeṭṭfen depuis plus de 40 ans. 40 sna a wladi, nutni xeddmen-tt. Deg leɛmer neẓra-ten, deg leɛmer ẓran-aɣ, mi ass-agi ɣ-d-ɣren, ad nettelḥaq-asen. Tfehmeḍ-iyi-d, ce qui veut dire, ufat nekkni nefka-yasen azul, la quincaillerie. Azul a Samir. Donc, nekkni nefka-yasen la confiance à 100%, nutni daɣen fkan-aɣ daɣen confiance. Illa useggas anda ara ṭṭalben 100 euros, 150 euros, illa useggas anda ur ṭṭalaben ara rien du tout. Ce qui veut dire, nekkni ur sen-neqqar ara, xedmet-aɣ-d un compte rendu n wayen i yellan, neɣ le bilan financier, nutni daɣen ur ɣ-d-qqaren ara absolument rien du tout. Au contraire, anida yella yiwen tikkelt iɛeddan ur ixelleṣ ara les cotisations-is depuis 2 ans, anida ini-d Ṭariq, leɛnaya-k ma tzemreḍ ad tafeḍ, ɣer-as bac ad iruḥ ad ixelleṣ, ini-k parce que nekkni ur nebɣi ara asmi ara yeḍru lḥaǧa i netta neɣ i warraw-is neɣ lebɛid, umbeɛd on est obligé ad nekkes iṣurdiyen i tcotisem kunwi bac ad t-nceyyeɛ netta ar tmurt. Et donc, ini-as pour la dernière fois, après la dernière fois, nniɣ-as i win, ini-k ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ. Tura ur ixelleṣ ara. Umbeɛd lḥaǧ-nni, ini-k, a Ṭariq, tenniḍ-as, nniɣ-as, aqabal, ruḥ ɛiwed-as. Yezmer ad ikupi court. Ad s-yini, bon, nenna-yas, je m'en fous. Mais yesɛa une conscience Dda Lḥaǧ, Lḥaǧ Yusef. Tfehmem-iyi-d? Donc, yeqqar-d Ṭariq, ruḥ yeɛni ak-in-as, ruḥ yeɛni ak-in-as ad d-ifk. C'est pas dans le sens yebɣa ad d-ifk iṣurdiyen, ma ur yebɣi ara azekka, tura ad nuɣal ar tina n chantage-nni. Wagi daɣen-nni, ça fait partie du chantage. Acuɣer? Je ne donne pas, mais asmi ara mmteɣ, vous êtes obligé ad yi-tawim. C'est du chantage. Tfehmem-iyi-d? Il faut exiger un suivi pour ces quêtes avec des justificatifs, sinon les gens, au moment donné, vont arrêter de donner de l'argent. Afifi Gizout, justement, c'est d ayen i d-heddreɣ, ça fait un petit moment i d-heddreɣ ɣef annect-agi-nni. Donc, ass-agi-nni, c'est plus, ass-agi, nekki, personnellement, ata teṭṭalayeḍ. Ya Rebbi, llan 56 personnes, je vous remercie beaucoup. I kunwi yellan fidèles, justement, i les lives i xeddmeɣ. 56 personnes, cḥal ara ipartajin? Peut-être ara d-ilin 10 i ipartajin. Lukan tura les 56 personnes i yettnezzihen, ad yili 56 partages, chaque partage ad yaweḍ un peu partout, ad tawḍeḍ automatiquement ad ɛelmen medden merra. Mais ma d lɛibad ur ttpartajin ara, après l'idée-agi, ccɣel am akken, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi ad d-fkeɣ yiwen l'exemple diri-t, diri-t, mais c'est le bon exemple, ur zmireɣ ad d-fkeɣ nnig wagi. Ccɣel Tewrirt, teffeɣ-d, nesla-yas, tfuḥ-d, umbeɛd ulac-itt. C'est la même chose. Les idées i d-ttakeɣ daɣen, c'est la même chose. Il y a des plateformes où on croise des transparences. Effectivement, à très off. Donc, tagi wid akka ccɣel Tewrirt, teffeɣ-d, nesla-yas, tfuḥ-d, truḥ. Nekki daɣen les lives, c'est la même chose. La preuve, c'est que llan lɛibad qqaren-d, awi-d fkiɣ-d des solutions. Tfehmeḍ-iyi-d, axaṭer tura fkiɣ-d des solutions. Mais ur yettnezziɛ ara live-agi, parce que ur tettwapartaji ara. Mbeɛd azekka ad d-iruḥ, idécouvri-d, après awi-d fkiɣ-d les solutions, ur d-hedder ara, ɣer les constats. Hata ur di, c'est pour ça que il y a 56 personnes i d-yettnezzihen, je vous remercie beaucoup. Les 56 personnes-agi-nni, lukan, par exemple, ad partajin, ad twalim belli akken ttpartajin, akken seksu, akk ccḍeḥ, akk, et cetera. Ad twalim belli ce sont des idées. C'est pour ça que nniɣ dorénavant, ad nefk chaque jour une idée. Bon, c'est pas tous les jours, mais il y a des jours anida où je ne suis pas disponible. Hata. Alors, normalement, toutes les associations à Paris ont des agréments pour justificatifs financiers. Ad k-d-rnuɣ yiwet, Samir Maɛuc, ad k-d-rnuɣ yiwet, imi d-hedreɣ ɣef les associations dagi di Fransa. Nenna-d ad nili positif, mais nekcem ciṭuḥ ar négatif. Les associations dagi di Fransa, yella l'association i ixeddmen ɣef la culture n Leqbayel, tella l'association txeddem ɣef la culture, tella l'association i ixeddmen ɣef la culture kabyle, tella l'association txeddem fell-as la culture kabyle. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad yili wagi, c'est un autre live. Anida yiwen ad ikkat par tous les moyens amek ara d-isbin taqbaylit-nneɣ gar leǧnas, ad s-ixdem la promotion, la publicité, illa yiwen nniḍen d la culture, ad s-ixdem la publicité bac ad d-irbeḥ iṣurdiyen, ad ibnu ixxamen di tmurt. Tagini ad nuɣal kra n wass ad nehder fell-as, parce que c'est un sujet i yellan daɣen très, très, très important. Anida llan lɛibad deg les associations xeddmen les fêtes, timeɣriwin, ttawin-d les chanteurs. Des fois ttxelliṣen les chanteurs, des fois ur ttxelliṣen ara. D'ailleurs, ur d-ḥkuɣ bac ad teḍsem, teḍsem tagi, tagi d lɛali-s tagini. Lɛebd-agini yesɛa zzher, min ɛend Rebbi yesɛa zzher, yesɛa zzher, mi yerɣa, frank, frank ur s-d-yettsariḥ ara. À chaque fois, je partage plusieurs. Tanemmirt-ik, a Kenkiri Mačrif, je l'ai remarqué. Je l'ai remarqué. Ils assurent que des opposants pour le transfert des morts. Justement, Samir, c'est les seules associations transfert de défunts. Lɛibad i yemmuten, c'est la seule association jusqu'à maintenant i iteddun très bien di Fransa. Les autres associations, c'est très rare anda ara tafeḍ teddunt bien. Et donc, je l'exemple, l'association-agi-nni. Anida yeqqar-as i lmir-nni, la commune-nni anda i yezdeɣ, yeqqar-as nekkini lɣaci i d-yettruḥun, d nutni i ivuṭin fell-ak. Chantage wagi daɣen, ça fait partie du chantage. Donc, le maire d acu i ixeddem, ini-as, bon, ihi ad votiɣ fell-aneɣ, acu ad k-d-fkeɣ ihi, iṣurdiyen i l'association-inek, ad k-d-fkeɣ la salle tameqqrant, anda ara d-tawiḍ aṭas n lɣaci. Donc, voilà. Après, qqar-as, nekk iṣurdiyen ttakeɣ akkagi, ini-as, nekkini ttaɣeɣ-d lmakla, ttakeɣ-asen baṭel i lɣaci. Sauf que, yiwet tikkelt, iruḥ-d le maire-nni, après, iruḥ-d, après, xedmen yiwet ṭṭabla, sersen akk chips d kawkaw akked coca fell-as. Mi lɛebd-nni tellement yerɣa, iwet-as tlata ixeddamen i yuɣ-asen ṭṭabla-nni. Donc, tlata ixeddamen i yuɣ-asen ṭṭabla n lkawkaw d les chips. Ya Rebbi, les chips txeddem waqila 60 centimes i tcekkart, lkawkaw-nni 60, 1 euro, aya soi-disant. Coca-nni ixeddem 1 euro. Ixdem-as tlata ixeddamen, ixelleṣ-iten waqila 10 euros chacun. Bac ad ɛassen tacekkart n lkawkaw. Donc, nṭal-it akken, nni-as acu kan, ad s-nexdem yiwet lɛedda. Nruḥ ɣur-s, nruḥ ad nečč kan, ini-k, awa, xaṭi, nekk réserviɣ i le maire. Nni-as, d'accord, ok, d'accord. Ixdem akka, ilḥeq-d le maire-nni, iruḥ ar din, iḥac kan nemma, deg tlata yid-neɣ. Ur yezmir ad ɣ-d-inwexxer, parce que ini-as i le maire-nni, ini-as nekk lkawkaw-agi ceɛbi, yettaɣ gratuit. Après nruḥ nsett, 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 ur ttxeǧǧireɣ. Deg usnaɣ iẓer ki teččam lkawkaw-iw. Tfehmem ddewla di lɛam, meskin ḥarban traumatisé, nxedm chantage daɛni, win akk chips d lkawkaw. Tfehmem-iyi-d, donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ ula d dagi yella l'association i ixeddmen f la culture berbère, tella c'est la culture berbère i ixeddmen f l'association-ines. Tanemmirt, Azerwal Nadir. Bon, a wladi, bon, ad nuɣal juste à le chantage-nni, puisqu'il y a de plus en plus de monde i d-yettruḥun. Donc, nenna-d le chantage affectif, c'est un chantage i yellan très courant di tmurt n Leqbayel. En même temps, daɣen tura, imi commencen les quêtes-agi-nni daɣen ad d-awint daɣen lmacakil timeqqranin, parce que anda ara d-awint lmacakil, ad d-awint dans le sens anida yiwen yesɛa mmi-s, soi-disant, yehlek, ijmeɛ-d iṣurdiyen, yewwi-d plus n wayen i ilaqen. Iḍelli ur yesɛi ara ṭumubil, asmi ifuk, yewwi-d, yeswanya mmi-s, mi yuɣ-d ṭumubil en même temps deffir. Après, ad iṭil lɛebd-nni i iɣaḍ akken mmi-s yefka-yas, netta mi yakan ur yesɛi ara ṭumubil, ad yaf win azekka-nni, zik ur yesɛi ara, tura yuɣ ṭumubil. Après, ad s-yini, ah ouais, ça veut dire, iha, akkagini. Donc, yuɣal des problèmes de plus en plus. Après, lɣaci, acu ara xeddmen, ad ṭṭalin automatiquement, ad qqaren i imawlan-nsen, amek lǧar-in yesɛa ṭumubil, nekkini ur sɛiɣ ara. Donc, ad xedmen la pression f dderya-nsen, bac ad d-binen, ataya sɛan nutni daɣen ṭumubilat par rapport ar wiyaḍ. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n histoire daɣen akka taḍsa daɣen, i s ara nclôturer live-agi-nni. Anida yiwet tmeṭṭut teẓra akk tiǧiratin merra sɛant nnwaḍer, nettat ur tesɛi ara nnwaḍer. Tiyaḍ akk ur sekkdent ara, nettat tesɛa zzher, tessekked. Mi teḍmeɛ, acuɣer sɛant akk temɣarin nnwaḍer, nettat ur tesɛi ara, tewweḍ ɣer mmi-s, tenna-yas, a mmi, tenna-yas, ur sekkdeɣ ara, tenna-yas, ur sekkdeɣ ara, dayen. Tenna-yas, acuɣer a yemma? Tenna-yas, iruḥ-iyi usekked, uɣaleɣ ur sekkdeɣ ara. Yewwi-tt ar ṭṭbib n wallen. Yewweḍ ar dinna, nnwaḍer ara s-ixdem kan, karu ara s-ixdem kan. Ayu, mmi tdewwer yes-i ddunit. A mmi tdewwer yes-i ddunit. Ay, nnwaḍer, ini-as i s-ixdem, kif kif. Après ṭṭbib-nni iṭal-itt akkagi, ini-as i wergaz, ini-as, acu kan, ẓriɣ acu i tt-yuɣen. Yefka-yas-d nnwaḍer, yekkes-as ddjaj-agi. Ulac ddjaj, ḥaca lkader-nni. Yefka-yas-t akkagi, ini-as tigi, ma tenniḍ-iyi-d ur tessekdeḍ ara yes-sent, ssiked lekdeb ur tehlikeḍ ara. Ixdem akka talsat-nni, ah, tagi tura ça va, tagi tura sekdeɣ yes-sent. Après tetteffeɣ-d ar tǧiratin, sɛant merra nnwaḍer s ddjaj, nettat tesɛa nnwaḍer mebla ddjaj, terna tessekd xir-nsent. Twalam. Donc, ad xedmeɣ juste un hommage i yiwet tmeṭṭut i yellan di tmurt, ɛzizet fell-i mliḥ mliḥ, tameṭṭut iwumi qqaren Mesɛed Ɛmara. Mesɛed Ɛmara, c'est une femme que j'aime beaucoup, que j'admire beaucoup. Tesker-d arraw-is deg ddiq, akk, et cetera. Tesɛa yiwet la spécialité, d nettat i yi-yesḥefḍen annect-agi. Tettɣima ar l'écart. Axxam yesɛa taqernit, ad teqqim. Tessekd à droite, tessekd à gauche, tessekd en face, tettruḥ kra. Kra tikkelt nniɣ-as, a Nna Mesɛed, qqiment merra lxir tmeɣra n ṭranki, ḥaca kemm i yettṭɛan ar tqernit-nni. Tenna-k, iyya, iyya, ad k-d-iniɣ, iyya. Tenna-k, ma teqqareḍ ar tqernit, ad txedmeḍ akka teẓriḍ dihin, txedmeḍ akka teẓriḍ da, txedmeḍ akka teẓriḍ da. Yiwen ur k-ittɛeddi. Après terna-yi-d meskint, tenna-k yerna d armi yečča-yi-d weɛrur-iw, iḥekk ɣer tqernit. Voilà, Nna Messaɛd, ur ẓriɣ ara ma yella tedder ar tura, ma yella temmut, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ma yella tedder, ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-is. Voilà, a wladi, a wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Azul fell-am a Naṣira, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Donc, nenna-d a wladi, la dernière question, leɛnaya-wen wid yellan di tmurt, xedmet f annect-agi-nni, ruḥ walit-d rabɛaḍ imɛellmen yellan deg tmurt, ma yella tzemrem ad ṭṭfen en charge, justement, les quêtes-agi-nni, u ad uɣalent par remboursement de facture. Remboursement de facture. Azul fell-ak a Mhenna. Donc, par remboursement de facture, ça veut dire, lɛebd yehlek, ilaq ad les soins, ad iruḥ ad iṣwani, awi-d la facture, nekkni ad ak-nxelleṣ la facture-ik. C'est le seul moyen izemren, mazal ara daɣen lɛibad ad ṣwanyin azekka dderya-nsen, imawlan-nsen, akked wayen llan. Gigi, la, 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 la. Ma voisine, terḥem Ṛebbi. Justement, Nna Messaɛd, d aɛid-ina c'est un exemple. Nesɛa Ṭawes Aḥeddad, terḥem Ṛebbi, nesɛa Nna Wnisa, ẓer wen-d-iniɣ kra n wass, ad wen-d-hedreɣ ɣef temɣarin, la cité. Timɣarin-nneɣ akk i yellan, la cité, llant temɣarin, c'est des phénomènes. Llant temɣarin, reqmaqem. Tfehmeḍ-iyi-d? Llan yemɣaren daɣen, mais timɣarin, ils sont très, très intellectuels. Ẓer wen-d-iniɣ fehment, ɣrant, et cetera. Voilà, a wladi, a wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, u leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, meyyzet kan i l'idée-agi wen-d-fkiɣ akkagi, anida d imɛellmen ara yeṭṭfen les quêtes-agi-nni, akka d asawen ur d-jemmɛet ara i lɣaci, ruḥ afet-d rabɛaḍ imɛellmen ara yeṭṭfen en charge, netta ayen i d-tefkam kunwi, netta ad yernu. Axaṭer ass-agi-nni, ur nettfeham ara lḥaǧa. Ur nettfeham ara, juste un exemple simple. Anda ara teẓrem belli il y a une anarchie totale. Nasira Ctal, c'est ma grand-mère. Ah, azul Nasira, d'accord. Ẓriɣ ara belli d setti. Donc, ass-agi-nni, il y a une anarchie totale. Ur nettfeham acuɣer. Lɛebd ad d-yini, uḥwaǧeɣ ad dawiɣ, par exemple, arraw-iw. Akka, mmi. Lɣaci ad s-d-jemɛen. Au moment ad s-d-jemɛen lɣaci, amɛellem ad s-yini, écoute, nekk ad ṭṭfeɣ en charge complètement les soins-agi-inek, la maladie-agi. Ce qui veut dire, les soins, lehlak, uqcic-nni neɣ deg urgaz-nni neɣ tmeṭṭut-nni, puisque amɛellem-nni ad ten-iṭṭef en charge complètement. Init-iyi-d anda ara ruḥen iṣurdiyen-nni, les quêtes-nni, anda ara ruḥen? C'est pour ça i wen-d-nniɣ, les quêtes di tmurt, c'est une grande anarchie. L'anarchie tameqqrant. Ce qui veut dire, ass-agi, ur neẓri ara anwa i yettawin, ur neẓri ara wi yettawin ara, ur neẓri ara ma ttwaṣwanyin neɣ ur ttwaṣwanyin ara, ur neẓri ara rien du tout anda rran. Donc, ad wen-tt-id-ɛawdeɣ, ariḍa, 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 j'aimerais bien ad tesɛeddim l'information, anida lɛebd ad d-iɣer, ad d-yini ḥwaǧeɣ, lɣaci ad d-jemɛen, amɛellem ad t-iṭṭef en charge à 100%. Iṣurdiyen anda ttarran. Sur ce, vive timɣarin a Ṭariq. C'est pas une commune maintenant, c'est pas comme ça. Si, si, llant ariḍa. Azul a Bitwi. Ma grand-mère. Ihi, ameggaz a Ṭariq a gma. Tanemmirt a Samir. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ula d tebɣam ad tpartajim, ruḥet ad tpartajim. Ur tebɣim ad tpartajim, ur tpartajit ara. Vous êtes libre de faire ce que vous avez de faire. Je suis désolé, c'est l'État qui doit, ah, bah, ça a commencé. Nasira Chlat, ça a coupé pour moi, j'ai pas entendu, il a parlé de qui ? Oui, Philomène, j'ai parlé au fait, nniɣ-as wid i ixeddmen les quêtes, par exemple, yiwen ad d-yini, ihlek mmi. Umbeɛd lɣaci sur internet, neɣ sur Facebook, neɣ di tmurt, ad s-ttelḥaqen iṣurdiyen, yella kra s-d-jemɛen les quêtes sur Leetchi. Umbeɛd, et la même personne, umbeɛd ad d-iruḥ umɛellem-nni, ad s-yini, écoute, nekki je prends en charge lehlak-is à 100%. Umbeɛd, au fait, mi ara yeṭṭef lehlak-is à 100%, ça veut dire les quêtes-nni anda rrant, iṣurdiyen anda ruḥen. Est-ce que ad ten-nefk i urgaz? Puisque dayen, yewwi-t umɛellem ad t-yawi à 100%. Et donc, est-ce que s-nefk iṣurdiyen s-nernu en plus? Est-ce que menhu ara ten-nerr? Anda ruḥen? Anda ttarran iṣurdiyen-nni? Ur neẓri ara anda ttarran. C'est pour ça que nniɣ Philomène, c'est une anarchie totale. Dans tous les temps du monde entier, le malade sont pris en charge par cet État. Bon, tanemmirt-ik Ḥasan, j'ai bien entendu ton appel, on va y réfléchir. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine. Azul a gma Ṭariq, awi-yaɣ-d au sujet. Slet-as-d acu d-nniɣ, ayaziḍ Leqbayel. Azul a gma Ṭariq, awi-yaɣ-d au sujet furḍan. Tɛedda yiwet zgelli, tɛedda yiwet comme un éclair. Alors, ini-k, ad teqqes 4 duru ad tqejjem. Lḥeqq Rebbi ma fehmeɣ rien. Ad tsaqi, ad tsadi. Ce n'est pas la diaspora de prendre. Bon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine. Bqaw ɛla xir.